Ntabange nigo bagendrete gwetuma ase nchira yogukinia obose gwekinia gwetera sobo nchireria omusayo mo boigoira se myake ng'emenge kurware ngo musago ikomugaka oberga kweboterania nensemo yobosoni ilikonyaro gwekinia gwetania myaka 40 omurikito kurase county ya Nyamira Job Mahange norobocho rwa senchira yoboikirano omwanchi omurigereria rituko ria rero natalire ase town ya Nyamira ase duka ya moyo yogosona chianga ekoroku new kegogi tailoring shop rituko ria rero ngo chikombera nande ne fundi ya moya rakorere gasiye se myake menge ofundi usira abantu abange gore gasiye na ndachi goto tebinga obumanyi bwa yase gasiye nga kibure na kyagoteba okay aiga no korere gasi no ngo korere gasi samaduka mange okay imeyomo chio Nyamira eduka ya new kegogi tailoring shop ntomerana ne bundi Daniel Mungare mogere oyo kolire gasi gosona chianga ase myaka 40 ene gasi gokeretie kyagera ekomo omugati okera rituko egasi ye ne gasi ngia kyagera tindi koronga ne buate bobe bonde kero ya kolete buya ende kero ikiraniti muna customer chiganetie igo teri gasi rembe igo ne gasi ngia na beko kokonya na wanyena abana bekwire sukuru asengenjo ekero oye irete ko banga ne gasi ya obono otabwate nende gasi endo bwate birengereri igateba igaorogeti gugosone myake menge yaetire naende igabwate obumanyi obonene osone abakoliye gasi abange n'abanyagetari nebyombe ebinene ime ya Nyamira egasi yego mbundisire ne no mufundi oyo mase kegogi no nye fundisirete mwaka 73 gonka bako manyete ngachaka gokorega sie chisukuru kobasonera alafu pakega changa ikase nko irana gocho mocho ngacho mocho Nyamira kurueli no ndega kuru 88 oyegeire aboroki gwabange gore gosona chianga oyomo asa aboroki gubaye Evelyn kwamboka natogya egasi engiya abayegeretie ofundi shiraba nafunsi igantanyare gukwana nkole mugako yo nigaro mugako muya obwate experience yekiya sana egasi ene bwatama kongumake korende nasemya abasaye manyie kyagera negasi engiya challenge ese chikoba maybe nabora pimi we yanga onyorie apo lakini koja koleta anytime customers mbali korora bobe abana baito mbate bangagasi teyo egasi yeye bakwenerete kwefundisa nige koba konya asa nene mono mba kwangaika Ginko reporter ya Ndizi TV County ya Nyamira Editariane Job Mahange.